Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Matindog po kita para sa novenan to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prudent Saint Pio of Pietrelcina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishment. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph Foster, Father of Jesus, Pray for us. prayer to do the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously bless your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified, as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment,
Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga,
asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan na sinautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian mina. Ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran ka Ama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, ngunyan iyo ang pagdulot ki Santa Mariang Birhen. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat ni Josel M. Asaytuno, Mary Francen Yap and family. Pasasalamat man, prayer for Rachel Carmela B. Martinez, sa kahagadan ni Frady Bronjal and family. Prayer for 46th birthday of Norman Amulong, sa kahagadan ni Diana A. Amulong. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Esopardo Cantara and family. For healing and fast recovery of Mama Nelly, ni na Mr. and Mrs. Wilmore L. Salazar and family, to pass the civil engineering exam of Chancan Balucio, Can Valderrama family. Prayer for continuous healing of Savi Marie Magdaraog, sa kahagadan ni Madonna Magdaraog. Prayer for healing and fast recovery of Oscar Abraham Imperial, Can Imperial and D family. Prayer for Diane Liarena, Can Liarena family. Prayer for successful board exam of Mac Marbert Ordoña, Can Loxin family. To pass the exam of Lee Andre Amulong, sa kahagadan ni Diana A. Amulong. For good health of Norman C. Amulong, ni Diana A. Amulong. For guidance to pass the NCLEX exam of Charis Castillo, of Sid Charis Castillo, sa kahagadan ni Maria Cyril Soledad, to pass the agriculturist examination, sa kahagadan ni Julie Ann C. Bakurin. Prayer in honor of Saint Jude ni Ebony D. and Rayleigh and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Justin Raymond Dulot kan Sanyosa family, para kay Eduardo kan Mendoza family, kay Froilan ni kan Rose Asupardo and Cantara family, para kay Judith ni Ludit Meneses and family, para kay Liliosa kan Ripata Paliangayan family, para kay Manuel ni Henry Sea, para kay Gilbert ni Charmaine Barbudo and family, para kay Lo Antoinette ni June Sanchez and family, para kay Tito ni June Sanchez and family, para kay Salvador ni Frady Bronjal and family, asin sa kalag ni na Antonio Sr. asin Marlita ni Eileen Hamilya and family.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Aki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, sing katuninungan ni Kristo gagurang nantan, pagkamot kan Dios, asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako ang tads ng mga kasalan, tangani magkano kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles San Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos, maherak man lugod sa to, Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagwaran. Amen. Mamibig kita, kagurangnan, nagmimibig kami, tulikan sa iyang pamibi, warasan sa mong nagagalang kan mamurawayo na pagkabirhen, kang urog kabanal na Birhen Maria, gikan sa kapanoan, kan sa imong grasya. Huli kay Jesucristo, kagurang naniyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kanta taramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginono sa enot na libro nin mga Makabeyo. Si Judas Makabeyo asin ang sa iyang mga tugang nagsabi, ngunyan, tanadaog tanaan sa tuyang mga kaiwal, matukad kita pasiring sa templo, linigan tadangan idusay ta sa kagurangnan. Kaya ang bilog na hukbo nagtiripon, asin nagpasiring sa bukid ninsyon. Pagkaagang amay kan ika-20 may 5 aldaw kan bulan na kisleb. Kan taon 148, nagdulot sindaan nin atang susog sa kahagadan kan tugon sa ibabaw kan bagong altar nin holokausto na pinatindog ninda. Pinagkonsagra ninda an altar kaiba ang mga awit, patin tugtog nin arpa, plauta asin gimbal. Pagmasurit kan aldaw nin taon na pinagbasang-basang idto kan mga pagano. Ang bilog na banwaan nagdapa, nagsamba asin nagumaw sa iya, na nagtabang sa kanagsurog sa inda. 8 aldaw sinda na nagpinta kasi kan pagdusay kan altar,
asin maugmang sinda, nagdurulot sinda, nin mga tinutong na atang, patin iba pang mga dulot sa pagpasalamat kan sa indang pagkaligtas. Sinamnuhan an atubang kan templo, nin mga koronang bulawan, asin saradit nakalasag. Pinakarhay ang mga pintuan, asin ang mga ierokan kan kapadian. Kaniguan ang kaugmahan kan katawohan, huli tanahali na ang kasupugan ninda sa mga pagano. Dangan si Judas Macabeo, asin ang sa iyang mga tugang, nagbuot na taon-taon pag-utubon ang mga aldaw nin pagdusay kan altar. Sa takdang panahon, sa laob nin 8 aldaw, puon sa 25 kan bulan na Kislev, sa tahaw nin dakulang kaugmahan, asin pagrukyaw. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Inuumaw mi an mamurawayon mong ngaran, Diyos na makakamhan. Inuumaw mi an mamurawayan mong ngaran, Diyos na makakamhan. Pag umawon ka kagurangnan, Diyos ni Israel na samuyang Ama, magpuon mo niyan asin sagod paman. Inuumaw mi an mamuraway mong ngaran, Diyos na makakamhan. Sa saimo kagurangnan, an kadakulaan sa kaan kapangyarihan, an kahalangkawan, an kaliwanagan asin an kamurawayan. Hulita sa diri mo ang gabos sa langit asin sa daga. Inuumaw mi an mamuraway mong ngaran, Diyos na makakamhan. Yaon sa imo kagurangnan an kahadean, ika an pinakahalangkaw na pamayonin gabos, ika an kagtaonin kayamanan asin kamurawayan. Inuumaw mi an mamuraway mong ngaran, Diyos na makakamhan. Ika ang kinakagurangnanin gabos, nasa sa imong kamot ang kusog asin kapangyarihan, ika ang nagtataong kadakulaan, asin karigunan sa gabos. Inuumaw mi an mamuraway mong ngaran, Diyos na makakamhan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus luminaog sa simbahan, dangan pinaluwas ang mga nagpapabakal duman. Sinabihan niya, nasusurat, ang sakong harong nin pamibi, alagad ginibo nindong lungib nin mga parahabon. Araw-aldaw, nagtutugdo siya sa simbahan. Ang mga poon ng kapadian, mga eskriba, sin mga leader sa banwa, naghanap nin paagi kung paano siya ipagadan. Alaga de sinang nakukuha. Ulitan mga tao, naghinanyog sa iya, asin nagtutubod kan sa iyang mga tataramon. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po sa inyo. Ang memorial na pinagsilibertangon yan, ang pagdolot Santa Maria sa templo or presentation of Mary in the temple, pinagsilibran na kan simbahan kay itong 2nd century, no? Kasi na konektado ini sa sarong source, sa scripture o apocryphal source, ang pigaapod Proto-Evangelion or Book of James. As in, kay itong November 21, 543, sa Basilica of Mary,
in Jerusalem. Nabanggit ko baga ka na perang aldaw na may simbahan sa Jerusalem kung saan si sarong disipulo o apostol, so pigapod na James the Minor or small James, kasi may major or dakulang James si tugang ni San Juan Evangelista, iyon ang naging obispo duman sa church in Jerusalem. Now, yung simbahan na yun, pigdedicate sa aldaw kang pag dulot man kay Mama Mary. Kaya magpon kay ito, pig-celebrate na ining November 21 in honor of the dedication of Mary. Pero kung naalala ta, so pag-dedicate man ni Jesus or presentation of Jesus in the temple na pig-celebrate February 2 or Candelaria, iba man na po ang kaulugan kang presentation tuman, no? Si Jesus susug sa tradisyon ng mga Hudiyo, enot na aki, firstborn ni Mary. Kasi ko dit sindang batas na gabos na firstborn na lalaki kay puhan idodot sa templo to the Lord as a ransom, no? Otherwise, every hudi kang pagligtas ni Jesus, ni kagurangnan duman sa slavery sa Ehipto, so pinakahuri bagang plage o peste, so nagadan sa mga firstborn, the 10th plague, no? Kaya huli kayan ang kabos namon dag na Hudiyo, firstborn na lalaki, pigbabawi, pigraransom o pigbabakal kan lambang Jewish family. So Jesus was a Jew, pigraransom siya ni Mama Mary and Joseph by offering him to the temple in Jerusalem. Ang pagransom nila, so pair of turtle doves duman sa templo. That was the context of the presentation of Jesus. Pero ining kay Santa Maria na presentation, it's more of her offering herself na sa murang edad, dahil pangaray garong, kasi sabi sa tradisyon, naging wife si Mama Mary and Joseph sa edad na 14 anyos, no? Dahil ang mga Jewish women ay madaling mag-mature. It might be na lower pa kang edad na ini, pig-present si Santa Maria sa templo kang Jerusalem in order to offer herself to become a virgin sa habang buhay. So that was the pangaturugan ni Mama Mary para sa iya, no? Bago bareta sa anghel na siya maging ina. So nahilig tadig din na ang presentation ni Mama Mary kan sa sadiri, ang hulugan na naging tunay siyang parasunod ni Kristo, who was following the will of the Father, tanganing mautoban kabutan kang Ama. So becoming a mother, siyempre, is doing the will of God. Kita man pagabilang mga binunyagan ni Kristo, kung man kitang na kukonvert, na hiinganyo, na maglaog sa tong reliyon, o kaya magbareta kita manangod sa Ebanghelyo, karo man kita nagiging mother, nagiging man kitang Mama Mary sa mga taong ito. Ninulita, ang sabi baga ni Jesus,
kung si Mama Mary, ina niya sa iyang pagiging tao, kasi pinangaki ni Birhen Maria, no? Pero urog siyang paladan, dinulit, ginibo niya ang kabutan kan Ama. So, sunod kang kabutan, pag-ibo, is to become a disciple. Greater, urog pa, ang pagiging paladan, becoming blessed, kung ginigibuta ang kabutan kang Diyos Ama. Kesa to give birth lang to the children, no? Di ba yun ang mas mahalaga na magkakapatid kita sa pagtubod, bako lamang dahil pareho ang ina o pareho ang ama. Greater is the blessedness o pagiging makadiyos kung nagigibuta ang tataramon o ang kabutan kan sa tung ama sa langit, huli man sa nakang mga paarog ni Mama Mary, asin mismong sa iyang aking si Yesu Cristo. So tabang giraray kang pamibini sa Maria, na iyo ang modelo na ehemplo kan pagsunod sa iyang aki, kita gabos magtalubo sa tuya man na pagtubod. Pamibig ko mga tugang, tagalining sa ko, asin sa ilong atang, maako mandugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibig kami, ako ang mga pamibig kan sa ibang banwaan na may mga dolot na sakripisyo, tangaling sa tabang Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi na masayang, daing hinahagad na daing makamtan. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong manidigo asin dapat matanaw sa nakakaligtas. Nadanay simisan sa in, pasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagporan, mantang ginigiramdam niya mo, ang banal na Birhen Maria, tatotoo, darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, sin pinadanay mo, sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, kan dinungawan mo sa imong surugoon, ta sa iyang kapagumbabaan, sinitinao mo huli sa iya ang mga paraligtas ng tao, anak imong sa Yesu Kristo, sa mong kagurangnan. Kaya nukbo ni mga angheles nagsasabakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo, sagod pa man nag-aarang kabi na pagbuot mong makasanong sa indan sa mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairibang nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos ng mga hukbo, ang langit at sindaga, pano kan sa imong kamurawayan.
Hosana sa kaitaasan. Palada na nadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagalan banal, borabo ng gabos, nakabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaloy iban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos, nan sabi, mag-akaw kamo kabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapawanggis sa pag-uayamang kang kalis, singkirari na pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo kalis, kan sa kuyang dugo. Kan pagawa sindani na tipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ika magdatong. Kaya kami nagrurumduman sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, dolot sa iyong makagurangnan. Kaya ning tinapay ng buhay, singkalis, singkaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirong dumakagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, asin kang kabos na klero, si Ringman, kirong dumas sa iyong pagkaherak, sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong mga pinapamibi, ginigirumdom sa misang ini, asin man ang kabos na gadan, dangan ako kasindan sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, ni San Judas Tadeo, singkabos ng mga apostoles, singkabos na santos, na kay tupan na kapagayagaya sa imo, magkani ko maging kairaskan buhay ni dahing kasagporan, mag-o-mawasik pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiling sa langit. Ang samong kakanon sa waldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siling na pinapatawad niya mo na nakakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namibibig kami kagurangnan, umarasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak. Maging dani na talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paradigtas na sa Jesucristo. Ulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo kagurangnan, sinabi pa sa mga apostoles, tuninungan, winawalat ko sa indo, ansa kong tuninungan, tinatao ko sa indo. Para pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan, siya mapatuninong, asin magkaburunyog,
Susuga sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Torinaungan sin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan, katoninongan, peace be with you. Peace. Peace be. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami inin katoninongan. Ang katugang, bayan sa kagurang Yesu Kristo, aki kan Diyos, aki maniberen Maria, na sa iyang pinaka-modelong disipulo. Siya man ang kodero kan Diyos, sagpapara, magasalon ng kinaban, paladan mga inapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaranto sa na asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita, ha?
Kagurangnan, kami nag-ako kan mga langit no at sakramento na mimibi sa sayong pagkahirap. Tanganin nag-uugma sa pagrumdong Santa Maria Birhen, sa pag-arog sa Birhen Mansana. Magkani ko kaming masangkuban kan misteryo ni nagtubos sa mo, kuligi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. kan mga paibi ni Santa Maria Birhen, asin man sa Nudas Tadeo, kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman, ang Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo, Amen. naidulot ng Banal na Eucharistia, lakaw kit sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.